السلام عليكم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله
الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज के खुतबे के लिए भी मैं पेशगोई Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü Cuma hutbesi Vahdetler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın önceden verdiği habere göre söz verilen oğluyla ilgili olarak konuşayım dedim. Sonra düşününce daha önce ben bunu özet olarak açıklamıştım. Ve hatta onun İkinci Halife Hazretlerinin bazı başarılarından da bahsetmiştim geçen hutbemde. Onun bilgisi olsun, sezişi olsun, onun hikmeti ve ileriyi görmesi Allah-u Teala tarafından kendisine verilen bu özellikler birçok özellikleri taşır. Bu hilafetten önce bile onun yazıları, hitapları, bilgi, hikmet ve sezgi ile doluydu. Onun kitapları olsun, konuşmaları ve kitapları bir araya getirilmiş ve Anvarul Ulum adını alarak bu birçok ciltleri kapsamıştır. Bugüne kadar 23 cildi basılmıştır bu kitapların. Her cilt 600 sayfadan daha fazladır. İnşallah daha sonraki ciltler de basılacaktır. Hepsi daha basılmamıştır. Ondan sonra Hz. Müslim Maud'un Cuma hutbeleri vardır. Ayrıca sayısız hutbeleri vardır. Bugüne kadar Cuma hutbelerinin 24 cildi basılmıştır. Aynı yolla bu ciltlerin her biri 600 sayfanın üzerindedir. Bugüne kadar 1932 ve 1933 yıllarındaki hutbeler basılmış ve inşallah daha sonrakilerde basılacaktır. Fazlı Ömer Foundation'ın görevi bütün hutbelerini ve hitaplarını toplamaktır. Fazlı Ömer Foundation'ın kuruluşunun amacı budur ve ayrıca onun işlerinin farklı dillere tercüme edilmesi işini de üstlenmiştir. İnşallah belki bu kitapların birçoğu İngilizceye çevrilecek ve uygun olarak İngilizce olarak sağlanacak ve ondan sonra da diğer dillere çevrilecektir. Hz. Müslim Maud'un işleri Arapça diline çevrilmiş ve basılmıştır. Dil olarak en fazla Urdu dilinden sonra Arapçaya çevrilmiştir Hz. Müslim Maud'un kitapları. Dünyadaki camiada bulunan öğrenciler bu Hz. Müslim Maud'un kitaplarını çevirerek onlar camianın son yılı olan şahit diploması için tez olarak verilmiştir. Esas olarak bu Hz. Müslim Maud'un bize 52 yıllık hilafetinde bıraktığı hazinelerden birisidir. Ancak bunlar birkaç bin basılmıştır. Belki bunlardan sadece çok azınız bunları satın alıp okumaktasınız. Yüzlerce, binlerce yeni cemaate gelen ve yeni nesiller Urdu okuyamayanlar veya kendi dillerinde bulamamaktadırlar.
Yine söylediğim gibi इसलिए नई नस्ल की ancak अक्सरियत belli miktarda İngilizce kitap bulunmaktadır. Bu nedenle yeni nesiller ve yeni cemaate girenler पता ही नहीं ना ही onun konuşmalarını, hatta onun maneviyatının seviyesini, bilgisini ve sezişini bilememektedirler. Hatta benim yaşımdaki insanlar, Ahmedi olarak doğanlar bile, hatta benden birkaç yaş büyük olanlar bile bunun farkında değillerdir. Onun maneviyatını, bilgisini, hikmetini ve sezgi kabiliyetini bilemezler. Eğer bizler bu hazineleri, bu kitapları toplanan koleksiyonundan onun bilgi seviyesini anlayarak memnun olur ve ayrıca onun iç ve dış mucizelerini, Müslim Maud'la ilgili olarak söylenen bunları öğrendikten sonra bizim bilgimiz de bu konuda artacaktır. O günlerde bugünkü seviyedeki gibi audio ve video imkanları yoktu. Hayatının son bölümünde onun hitaplarını bazı insanlar kaydetmişlerdi. Fakat bu audioların, yani sesin kayıtları zaman geçtikçe onun o ses kaliteleri artık çöküntüye uğramış, standardı iyi seviyede kalmamıştı. Bu yolla o ses kayıtları onun gerçek büyüklüğünü, standardını ve hitaplarının büyüklüğünü ortaya koymamaktadırlar. Allah-u Teala'ya şükürler olsun ki onun hitaplarının yazılı kayıtları büyük ölçüde saklanmış bulunmaktadır. Söylediğim gibi o günlerde insanlar bu sesleri kaydettiklerinde onun konuşmaları ve hitapları daima bu cümleler tam olarak kaydedilmemiş ve bazı cümleler dışarıda bırakılmıştı. Bugün bir şeyi önceden verilen haberleri belirtmek yerine bir hutbeyi bugün sırf onun sözlerine, kendi sözlerine o zamanda uygun olan bulunan sözlerine ayırayım. Seçtiğim hutbe ibadet yolu ve Allah-u Teala'ya güvenmekle ilgili olur. O bütün güçleri elinde bulundurandır. Bu konuyu ben ortaya koymamın nedeni, bugünlerde dahi eğer bir kişi olağanüstü değişiklik isterse, alışkanlıkların değiştirilmesini isterse, o zaman gerekli olan doğru şekilde hareket etmektir. Bu Cuma hutbesi 20 Nisan 1942 yılına aittir. Başında şöyle diyor: ben devamlı olarak cemaati namaza yönlendirmekteyim. Şimdi insanlardan aldığım mektuplara göre bu mektuplarda insanların bazıları mektuplarında yazdıkları gibi namaza eğilim göstermektedirler. Fakat sadece bazı insanların namaza eğilim göstermeleri gerekli değildir. Bugün de aynı durum mevcuttur. Esas itibariyle ben devamlı olarak bu noktayı hatırlatmaktayım ve esas itibariyle ben bunu tamamen insanlara dua etmeleri ve iç durumlarını değiştirmelerini istemekteyim. Fakat insanlar buna dikkat etmemektedirler. Her neyse, ikinci Halife Hazretleri kadınlar ve erkekler, çocuklar zihinleri ibadete yönelmelidir. Bu zihin değiştikçe, akıl değiştikçe bu şekilde ilk önce siz tamamen namaza, ibadete inanmanız gerekir. Namaza inanmayarak namaza duran kişi, Allah-u Teala'nın gözünde onun namazı kabul edilmeye layık değildir. Böyle bir kişinin duası
kabul edilse bile ancak bu bir örnek olarak ve bu inancın kalbinde yer almasından dolayıdır. Kural olarak duaları kabul edilen kişi kesin olarak Allah-u Teala'nın kendi dualarını dinlediğini amel yecivme müsterra iza dua der Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala. Doğru dürüst ibadet etmeyenlerin veya dua etmeyenlerin dualarını kim işitir ki? Ondan sonra Allah-u Teala ancak duaları kabul edendir. Müzderin anlamı bir kişiyi her taraftan ittiğinizde tek bir tarafa çekersiniz ve bütün yollar kapanmıştır. O sadece bir tarafa gidecektir. Sağına baktığında ateşi görür, soluna baktığında yine ateşi görür, arkasına baktığında yine ateşi görür ve aşağıya baktığında yine ateşi görür. Yukarıya baktığında yine ateşi görür bu kişi. Sadece bir yol vardır, gidecek yol. O da Allah-u Teala'nın yoludur ve işte bu sadece o yola doğru bakmaktadır. Diğer yollar ona ateş olarak görülmektedir. O sadece barışı bir yolda bulmaktadır. Bundan anlaşıldığı gibi müzder kelimesinde gerekli olan tam olarak inanmaktır. Müzder sadece bir kişinin kalbinde huzursuzluk olması demek değildir. Huzursuzluk ve sıkıntı esnasında kişi belli bir yola doğru gider ama o gittiği yolda emniyette midir değil midir bilememektedir. Barış var mıdır orada bilememektedir. Bazen kişiler huzursuzluktan dolayı belli bir yola koşarlar bu sıkıntıdan dolayı. O doğru yol değildir ve orada emniyette değillerdir. Bu nedenle sadece derin bir sıkıntı olduğunda kalbinizde orada gerçek bir yolculuk gerçekleşemez. O gerçek arzu ve huzursuzluk kişi her yönde ateşi gördüğünde o zaman kurtuluş yolunu arayacaktır. Bu nedenle istirahat sadece her tarafta ateş görmek demek değildir kişi tarafından. Aynı zamanda bir barış demektir bir tarafta. Kişi o yolda, o barış yolunda ateşin olmadığına da inanması gerekir. İşte bu çeşit dua Allah-u Teala tarafından kabul edilir. Böyle dua zamanında kişi Allah-u Teala'ya gelir. O kesin olarak inanmaktadır. Allah-u Teala'dan başka hiçbir şekilde kurtuluş yolum yoktur der. Müzderin anlamı budur. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in açıkladığı gibi şu sözlerle açıklamıştır. İlle ileyk, ey Allah, la malca ve la malca, beni kurtar, senin cezandan kurtarmanın anlamı yoktur. Gelecek olan problemlerde kendimi bunun korkusundan kurtaramam. Bunu yapmak ancak gözlerimi kapatarak sana gelmemdir. Bunun için bu ifade arzu etmenin sözleridir. Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de ammel yecûbü müzderal izâ dua, yani kim duaları, müzderin dualarını kim işitir? İşte ibadetin anlamı budur. Böyle bir kişinin duası başka bir kişiyi hiçbir şekilde yardımcı veya dualarının işiteni olarak kabul etmez Allah-u Teala'dan başka. Ammel yecib müzdera izâ dua sözünde bu gerçek olarak ağlamanın ve Allah-u Teala'ya boyun eğmenin ve onu aramanın ifadesidir. Müzder kelimesinin anlamına ışık tuttuktan sonra Hazreti Müslim Maud'un konuşmasının davranışı farklı farklı müzderin ihtiyaçlarından, gereklerinden bahseder. Huzur Hazreti Müslim Maud'un her konuşması ve hitapları farklı farklı örneklerle doludur. Her zaman farklı şeyleri anlatır. Bu sefer el-müzder, her türlü müzderden bahsetmiştir bu seferde. Dünyada farklı farklı insanlar vardır. Bunlar müzderdir. Allah-u Teala
कोई बंदा भी bütün उनके इस्तिरार को बदलने की duaları ताकत रखता है। işiten olmasına rağmen hiç kimse ये de गरीब आदमी है, bu imkanları yerine getirmeye gücü yoktur. Örneğin fakir bir kişi vardır. Onun elbisesi yırtık pırtıktır ve bu elbiselerini nerede tamir ettireceğini bilemez. Bir zengin kişi दरिया vardır. होता है, कोई भी हो। Belki hastadır veya ateisttir, ne olursa olsun अब bu फरमाया कि fakir अब वो हमारे kişiye यकीन के मुताबिक elbiselerini tamir etmek यहाँ için मैं yardım edebilir. उसको मुख्तसर İnancımıza कर रहा हूँ göre der, क्योंकि खुतबा काफी ben लंबा था bu ये। noktaları फरमाया कि अब गो हमारे यकीन के özet haline मुताबिक getiriyorum खुदा çünkü ने çok ही uzun bir इस अमीर konuşmadır. आदमी के दिल में ये Müslüman तारीफ पैदा की bizim होगी tahminlerimize कि वो göre उसका Allah-u अपना Teala bu duyguyu zengin kişinin kalbine koyarak fakir kişiye bir elbise getirmesini मगर वही ister. आदमी जिसने उसे Benim कपड़ों का जोड़ा बना कर दिया था, Problemlerimde ve çaresizliğimde bu kişi gelmiş ve o fakir kişinin yardımını gidermiştir, acısını तमाम किस्म की gidermiştir. सेहत की हालत खराब हो जाती है, Bir kişi चल फिर भी नहीं tamamen açlık ऐसी हालत çekiyorsa, में वो अमीर hatta आदमी yürüyemiyor उसकी bile मदद नहीं कर सकता। ise ve durumu çok kötü ise böyle bir kişiye zengin kişi yardım edemez. Hatta en mükemmel ve rahmet eden bir doktor olsa bile buna yardım eder. इलाज पर Bu रुपया durumda खर्च onu करने की तौफीक gördüğünde नहीं, bu मैं açlık तुम्हें çeken मुफ्त दवाई देने kişiyi के लिए तैयार हूं। ancak ben size bedava ilaç vermeye hazırım. Çünkü sizin अमीर paranız उसे काम नहीं yoktur. आया, बल्कि İlaç तबीब almak için başka bir उसके काम ifadeyle zengin kişi फिर कभी ऐसा होता है kesin olarak उसको o कोई durumda बदनाम ona yardım बेगुनाह edemez होता है, ancak उसका दुश्मन doktor जबरदस्त ona होता है, yardımcı olabilir. और वो Bir किसी kişi वजह से mahkemeye नाराज होकर verilmişse किसी मुकदमे onun में herhangi bir şekilde kendisini महफूज करा savunacak के durumu अदालत yoktur. तक पहुंचाता है। Ona अब उसे ना वकील करने की mahkemeye veren तौफीक kişi है, güçlü ना खुद olabilir उससे ve bu मुकदमा लड़ने की şekilde काबिलियत है। mahkemede हैरान bir होता है क्या करे, आखिर कोई ne रहमदिल वकील उसे मिल avukat जाता है। bulabilir ne de kendi durumunu savunabilir. Belki rahmet eden, acıyan bir avukat bulabilir. Ben sizi savunacağım. Hiçbir de para almayacağım diyen bir avukatı bulabilir. फिर एक मिसाल Böyle दी, bir durumda ancak ona o avukattan başkası hiç kimse yardım edememiştir. Başka bir örnekten daha bahseder. एक ही Bu इंसान के मुख्तलिफ इस्तिरारों में çiftlik sahibi ve मुख्तलिफ toprak लोग sahibidir. उसके काम आ Farklı सकते हैं, durumlarda kişinin लेकिन farklı Allah zorluklarında farklı Amma farklı yücibul insanlar ona mustarra yardıma izâ gelir. Amma yecubu müzdarra मुस्तर जिसके güzel लिए dua कोई शर्त diye नहीं açıklamada कि वो bulunur किस Allah-u किस्म का Teala. मुस्तर हो, खा वो भूखा हो, नंगा हो, प्यासा Kişi हो, ister बीमार हो, açlıktan बोझ ölsün, उठाए- ister उठाए जा रहा हो, aç, ister किसी किस्म का susuz इस्तिरार हो, veya उसकी hasta सारी veya ज़रूरतों को पूरा problemi करने वाली olsun, ne durumda olursa सिर्फ अल्लाह olsun, ताला की ज़ात। hangi durumda olursa olsun bir kişi ancak bütün ihtiyaçlarını derhal yerine getirir ki bu da Allah-u Teala'dır. फिर फरमाया कुछ हिस्सा मैं छोड़ रहा हूँ। Hazreti Müslüman ben belli bölümlerini bunun dışında bıraktım diyor. Kişi इंसान के इस्तिरार की हजारों हालतें हैं। başka kişinin भलाई zorlukta हालतों में olan कोई बादशाह kişinin भी किसी काम नहीं आ सकता। ihtiyaçlarını yerine getiren varlık Allah Teala'dır. Farklı farklı durumlarda olan kişiye kral bile yardım edemez. बादशाह का कुर्ब उसके O काम नहीं आ kişi सकता। hasta ise kralın hazinesi ona yardım edemez. Ordusu veya krala yakın olanlar bile yardım edemez. Ancak o kişiye Allah Teala yardım eder ve onu hastalıklardan, bu sıkıntılardan kurtarır. वो चाहे बादशाह कितना ही Şimdi मुंह kişi चढ़ा हो, या ansızın बादशाह का बेटा ही हो, aslan tarafından veya kurt tarafından saldırılan kişi krala yakın olsa veya oğlu olsa bile ona ne faydası olacaktır? Çünkü kral ona yardım edemeyecektir. O ormanda yapayalnızdır. Ona çita saldıracaktır, aslan saldıracaktır. Ancak Allah Teala ona yardım edecektir. Kimse onu oradan kurtulamayacaktır. Kişi kesin olarak her türlü zorluklarda sadece Allah Teala yardım eder diye inanmadıkça ona müster denilemez. ये उस जमाने की बात है जब इंडिया पाकिस्तान इकट्ठे थे और बरतानिया की हुकूमत थी। Bu zamanda Pakistan ve Hindistan beraberdi ve İngiltere'nin ona hakimiyeti vardı. Ve bunun örneğini vererek birçok
İngiliz hükümetinin kontrol altında, emri altında korkak insanlar vardı ve onları cesaretli yapıp orduya almamışlardı. Onların ilerlemelerine rağmen onları içine düştükleri korkaklıkla bıraktılar. Fakat Allah-u Teala'ya bakınız, Allah-u Teala ile ilişki kurmakla birçok kişiler, korkak olanlar cesaretli oldular ve zayıf olan milletler güçlendiler. Ülkeler, milletlere yardım eden Allah-u Teala'nın durumları değişmiş ve korkaklıklı olanlar, zayıf olanlar öylesine değişmişlerdi ki bütün dünya buna hayran kalmıştı. Müslümanların durumuna bakın diyor. Öyle Arap ülkelerinde neler olmuştu? Kabilelerin reisleri insanlardan tavsiye alırdı. Her kabile kendisini özgür zannediyordu. Fakat hala onların küçük milletler gibi itibarları yoktu bugün. Belki 2000-3000 kişilik kabileler vardı. Mekke zamanında bile 10.000 kişi vardı ve farklı farklı klanlara ayrılmışlardı. Ofisleri veya idareleri, orduları yoktu. Belli sistemleri dahi yoktu. Kısacası o ülke hiçbir doğru dürüst sistemi veya organizasyonu yoktu. Böyle bir durumda Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem gelmişti Allah-u Teala tarafından ve çok az kişi ona inanmıştı. Tarihçilere göre bütün Mekke hayatında ona inananlar belki 100 kişiydi. Bu Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in zamandaki Mekkeliler milyonları buldular. Mekkeliler dünya açısından hiç önemleri olmayan kişilerdi bu Mekkeliler. Belki klanları vardı, kabileleri vardı fakat dünya bakımından hiçbir değerleri yoktu. Bu zayıf insanlar Müslümanlara geldiler. Hatta zayıf olmalarına rağmen Mekkeliler arasında kendileri bile zayıftılar. Fakat ne kadar çok Allah-u Teala onlara cesaret verdi ve ansızın bir sistem ortaya çıkmaya başladı. Aynı insanlar, Mekke'nin insanları hiçbir zaman bunu, bir kişiye boyun eğmeyi hiçbir zaman doğru görmüyorlardı. Bir kişiye boyun eğmek çok aşağılık bir durum idi onlara göre. Araplarda çok büyük bir hikaye vardır. Arap kitaplarında yazılıdır. Bir kral vardı, Arap bin Hind. Bir yerde Suriye ve Irak'ı bir hükümet kurulmuştu. Araplar açısından öylesine büyüklük varmışlardı gibi sanki bütün beni Araplar dinleyecek diye düşünüyordu. Bir gün ev sahibine hitap ederek Araplar arasında benim söylediklerime karşı gelebilecek var mıdır? Onun evinde yaşayanlar, o kabilenin reisi vardır ki Araplar arasında hiçbir zaman o boyun eğmez. Tamam dedi peki. Bunu ispat etmek için önüme çağırayım. Sonuç olarak bu kral Amr bin Hansım'ı itaat etmeyen kişiyi çağırdı. Ona yazarak gel seninle tanışmak istiyorum dedi. Ve o gelerek bazı kişileriyle Arapların örf ve adetlerinde olduğu gibi kral bir çadırda oturuyordu ve o gelerek kendi çadırını kurdu. Kır Amr bin Hansım'a kendi anneni ve diğer akrabalarını da getir dedi. Buna göre kendi annesini getirdi. Amr bin Hind annesine ona kralın söylediklerini söyledi. Amr bin Hind'den bazı işler al ve onu tahmin edersin. Sonuç olarak da yemek yemeye başladıklarında Arap örf ve adetlerine göre kral denilen kişi orada oturdu ve annesi de ayrı yere oturdu. Amr bin Hind'in annesi esas olarak Amr bin Hind ve diğerleri
için iş yapıyordu. O kral olmasına rağmen ve o da anne olmasına rağmen çalışıyordu. Bu onu aşağılanmak anlamında değildi. Çünkü kral bu şekilde çalıştığında bu öyle bir kendi büyüklüğüne karşı olan bir durum değildi. Yemeğin verildiği zaman orada bir şey vardı. Amir bin Hind'in annesine yemek servisi yapılmıştı. O kabı buraya getir dedi. O annesine bu işi yapmasını söyleyecek kadar cesaretli değildi. Tarihini söylerse söylesin. Bunu kralın annesine söylediğinde annesi ayağa kalktı. Yüksek sesle ey İbn Kalsum, annene hakaret edildi. Amir bin Kalsum kralla oturup yemek yiyordu o anda. Bunun sonucu olarak da yemek yediğinden dolayı kılıcını bir tarafa koymuştu. Annesine sormadan nasıl sana hakaret ettiler diye çok huzursuz oldu ve ayağa kalkarak sağa sola bakmaya başladı ve her tarafa bakmaya başladı. Çadırda kralın kılıcı da vardı. Onu aldı ve kralı öldürdü ve kendi kabilesine bütün krallığı yağma edin dedi. Bunun anlamı neydi? Araplar hiçbir şekilde başka bir kişiye itaat edemezlerdi. Fakat Araplara bakalım. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem zamanında Allah-u Teala nasıl onların kalplerini değiştirmişlerdi. Bu Araplar arasında çok eğitim görmüş bir kişi Hazreti Abdullah bin Mesud bir sokaktan geçiyordu ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem camide bir dini konuşma yapıyordu. Abdullah bin Mesud da camiye giderek o konuşmayı dinleyecekti. Bir kişi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e insanlar otursun dediğinde, çünkü Abdullah bin Mesud da sokaktaydı, geliyordu. Bunu duydu ve o da oturdu sokakta. Yere oturdu. Ve aynen bir çocuk gibi camiye sürünerek gelmeye başladı. Bir kişi, oradan geçen bir kişi, Abdullah bin Mesud, niye böyle çok komik şey yapıyorsun dedi. Hem oturuyorsun hem sürünerek gidiyorsun. Niçin ayağa kalkıp da yürümüyorsun? O esas olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in otur dediğini duydum. Onun için oturdum. Ben kalbimde eğer oraya varıncaya kadar hayatta olmazsam ve eğer ölürsem Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat etmeden ölmüş olurum. Onun için Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e herkese oturun dediğinde ben de oturdum ve şimdi camiye doğru sürünerek gitmekteyim. Amir Kulsum'un kralın çağrısı üzerine oraya gittiğinde kralın annesi görevini yapmıyordu ve daha başka birine iş yapıyordu. Burada büyük bir iş değildi ve yaptığı iş de alelade bir işti ve ona yapması istenmişti. Fakat onun yaratılışı hiçbir kişiye boyun eğmeyecek kadar güçlüydü ve böylece ayağa kalkarak ben aşağılandım dedi. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sesini duyan kişi hemen yere oturmuş ve dünyada bunun aşağılayıcı olduğunu düşündükleri bir davranışı yapmıştı. Şimdi hiç şüphesiz bunun bir tuhaf olduğunu düşünürsünüz. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sahabelerinin durumu nasıldı? Öyle bir aptal gibiydiler ki ona Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaat etmenin Allah-u Teala'ya itaat etmek olduğunu biliyorlardı. Hazreti Müslim Maud yine şöyle yazıyor: Medine'nin insanları savaş bakımından onlar hiç gereksiz olarak düşünülüyordu. Medine insanları belki zengin idi, belki büyük toprak sahipleriydi. Fakat bizim ülkemizde de olduğu gibi insanların farklı meslekleri vardır. Aşağılık sayılırlardı. Onlar da aşağılık sayılmışlardı. Çünkü onlar
Arapların hoşlanmadığı tarla, bahçe işlerini yaparlardı. Arapların bizim şu kadar atımız, şu kadar devemiz vardı diye gurur duyarlardı ve böylece insanlara saldırır ve yağma ederlerdi. Fakat Medine halkı küçük köylerde yaşarlar ve ziraatle uğraşırlardı. Ne onların atları ne de başka insanlara saldırarak onları yağma ederlerdi. Başka Arapların gözünde Medineliler son derece küçük ve önemsiz olarak addedilirlerdi. Araplar onlarla alay ederler ve sizler toprakta çalışırsanız ve siz ziraat yaparsınız diyerek onları aşağılarlardı Medinelileri. Şimdi toprakla uğraşanlar ve para toplayanlar ve hasat yapanlar niçin savaşla meşgul olsunlar? Bu çeşit işleri, ziraat işlerini çok uzun süre devam etmektedirler ve hiç savaşla alakaları yoktur ve böylece Arapların gözünde Medineliler zayıf sayılmakta ve onlara aşağılanmaktadırlar. Bunlar sadece toprakla çalışmaktadırlar. Fakat bu insanlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilişki kurduktan sonra onlarda ne büyük değişiklikler olmuştu. Aynı insanlar, toprakta çalışanlar dünyanın en iyi insanları ve dünyanın en iyi askerleri haline gelmişlerdi. Bedir Savaşı'nda birçok kabile reisleri vardı ve onlar biz Müslümanların sonunu getireceğiz diye düşünüyorlardı. Ve muhalif orduda binlerce kişi vardı ve onlar çok güçlü askerlerdi ve Müslümanların önündeydiler. Müslümanlar ise ancak 313'tü. Bazı tarihçilere göre bu 313 kişi arasında silahları bile yoktu. Sadece sopaları vardı. Bu çaresizlik içerisinde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem savaşı, Ensari çocukları bizler de gelmek istiyoruz dediler ve sonuç olarak Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem onlara izin verdi. Kendisiyle beraber gelmesi için. Hazreti Abdurrahman bin Avf son derece cesaretli bir kişiydi. O gün hiç kimse kalbinde bir şüphe yoktu ve bugün bilakis kalplerinde cesaret vardı. Bugün Allah-u Teala bize savaşmaya izin verdi ve biz bu insanlardan öç alacağız. Bize zulmedenlerden öç alacağız. Ordular sağında, solunda, önünde askerler olduğunda onlara yardım edilir. Saldırıcıklarında etrafında başka insanlar başka taraftan saldırmasın diye savunanlar vardır onların etraflarında. Böylece ondan dolayıdır ki cesaretli askerler daima ortaya konulur ve özellikle korunması için ortaya konulurlar. Böylece düşmanlarla yüz yüze geldiklerinde korunsunlar. Hazreti Abdurrahman bin Avf bu nedenle sağa soluma baktım ve sağımda solumda kim vardır diye baktım. Ve iki ensarın iki çocuğu 15 yaşında sağımda ve solumda duruyorlardı. İlk önce bunlar Medine'dendir diye düşündüm. Ve ondan sonra hiç biraz moralim bozuldu. İnsanlar savaşmamaktadılar. Bunlar 15 yaşındaki çocuklar. Bunlar beni nasıl koruyacak diye düşündüm. Ben kalbimde öç alma arzum gitmemişti kalbimden. Kısacası ben kalbimden bunları düşünüyordum. Ve ansızın birisi beni dirseğimden itti ve ben oğlanı gördüm. Bana ne söylüyor diye düşündüm ve ağzını kulağıma dayanarak sessizce amca bu kişi kimdir? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e acı veren kimdir? Ben ondan öc alacağım diyordu. Ben ona söylemek üzereyken diğer tarafta yine benim sol tarafımda kolumu iterek amca Ebu Cehil kimdir dedi. Ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e acı vermişti. Ben ondan öc almak istiyorum bugün dedi. Abdurrahman bin Avf, ben bugün Ebu Cehil'in düşmanların başkanı olan ve düşmanların en yüce seviyesinde olan ve etrafında bir sürü koruyucuları vardır ve savaşçıları vardır.
Ben onlara cesaret edemiyordum. Ben Ebu Cehil'in kim olduğunu gösterdim ve bu iki oğlanın arzusu, onlar bu Ebu Cehil'i öldürerek onun öcünü alma onurunu elde etmek istiyorlardı. Hazreti Müslim yine devam ederek bu Abdurrahman bin Avf'ın durumu buydu. O üzüntü duyuyordu fakat bilmiyordu ki onların kalplerinde güçlü bir inanç vardı. Abdurrahman bin Avf, bu soru benim kalbimde şok yaptı ve kalbimde güçlü bir inanç duydum ve ondan sonra sizin düşüncelerinizi gerçekleştirmek mümkün değildir. Düşmanların tam ortasındasınız ve atta olan kişi ve bütün silahlarla dolu olan, baştan sona kadar silahlarla dolu ve iki general asker vardı onu koruyan. İşte Ebu Cehil buydu. Bunlardan bir tanesi Ekrama. Her ikisi de Ekrama ve diğer başka bir general de onu korumak için duruyorlardı. Ekrama alelade bir asker değil, dünyanın en iyi askerlerinden de. Her iki asker de Ebu Cehil'in önünde ve arkasında duruyordu. Abdurrahman bin Avf onlara işte bu Abu Cehal dedim. Benim amacım onların bu arzularının imkansız olduğunu düşünmeleridir. Ben daha elimi aşağıya indirmeden aynen bir yıldırım gibi her ikisi de düşman ordusuna saldırdılar ve Ebu Cehil'i saldırdılar ve elini kestiler ve Ebu Cehil'i yaralayarak yere indirdiler ve bu yolla Bedir Savaşı esnasında onlar düşman saflarına kadar ilerlediler. फरमाया कि देखो वो कौम जो इतनी जलील समझी जाती थी कि इसके अफराद को लड़ाई की काबिल ही ख्याल नहीं Bu millet öylesine aşağılık olarak düşünüyorlardı. Hatta savaşa giremez diye düşünüyorlardı. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i kabul etmelerinden dolayı onlara gelen değişikliğe bakınız. İki genç çocuk da öyle bir arzu vardı ki onlar Ebu Cehil'i öldürdüler. Araplar onları asker olarak bile düşünmüyorlardı. Fakat Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inandıklarında Allah-u Teala bütün kalplerin sahibi olan Allah-u Teala zayıfları güçlü ve cesaretli hale getirdi ve bu iki oğlanın ona saldırması mümkün değildi. Allah-u Teala onun sonunu bu iki genç delikanlının elinden sonra erdirdi. Arapların onurları için her şeylerini ortaya koymaya ve feda etmeye hazırdırlar kendi onurları için. Burada yine başka bir örnek verilmektedir. Bir kızla evlenmek isteyen biri babasına giderek kızı bana göster dedi. Hayır dedi babası. Benim kızımı sana gösteremem. O zaman Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e giderek ey Allah-u Teala'nın mesiri bir kızla evlenmek istiyorum fakat babası o kızın yüzünü bana göstermiyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem yanlış yapıyor dedi. O kızı sana göstermesi gerekir. Ondan sonra o babaya giderek sen buna itiraz ettin ve kızı göstermek istemiyorsun. Ben peygambere sordum ve bunu yanlış olduğunu söyledi. Kızları nikah esnasında görülür. Baba belki izin verilir fakat ben bunu göstermeyeceğim dedi. Bu Arapların onuruydu. Kız orada oturuyor ve her şeyi dinliyordu. Bunu duyar duymaz derhal geriye geldi ve yüzü kapalı olarak baba ne yapıyorsun dedi. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kızın nikahtan önce görülmesi gerekir. Sen bunu nasıl durdurabilirsin dedi. Ben önünüzde duruyorum, beni görebilirsiniz dedi. Genç delikanlı sizi görmeme gerek yok. Allah-u Teala'ya ve peygamberine
itaat eden kıza ihtiyacım vardı. Arapların kalbinin nasıl değiştiğine bakınız. Bu kendilerinde gurur ve kibir olmalarına rağmen Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e itaatlerinden dolayı kalpleri değişmiş ve Allah Teala'ya ve onun Resulüne olan itaatten dolayı kalpleri değişmişlerdi. Korkaklar Allah Teala'ya itaat etmekten dolayı cesaretli olmuşlardı. Cimriler Allah Teala'ya itaat etmekten dolayı açık kalpli olmuşlardı. Cahiller, bilgililer cahil olmuşlardı Allah Teala'nın arzusuna göre. Allah Teala eğer bu ülkelerin tahrip olmasını ve kahrolmasını isterse bu olacaktır. Korkaklar, cesaretli, açık kalpliler cimri olmuşlardı. Eğer Allah Teala insanların ilerlemesini istiyorsa cahiller, bilgili, aptallar son derece zeki hale gelirlerdi. Bu hayatta bu çeşit birçok örnekler olmuştur. Ahmediler arasında da samimi olarak Ahmediyeti kabul edenler, cahil olanlar Ahmedi olduktan sonra dili açılır, öylesine açılır ki büyük molla efendiler bile onunla konuşmaya korkar ve onun konuşmalarından rahatsız olurlar. Birçok bilgili insanlar cemaatimize gelirler. Çünkü onlar samimi olarak Ahmediyette samimi olarak inanmazlar. Onlar cahil, Ahmedi olmayanların cahil kaldığı gibi onlar da cahil kalırlar. Bunda da bir ispat vardır. Bizim bilgimiz bizim değil, Allah Teala tarafından verilmiştir. Bizim cesaretimiz, bizim fedakarlıklarımız Allah Teala tarafından verilen kapasitedir. Eğer bu cesaret, bilgi Allah Teala tarafından verilmemiş olsaydı, bu cesaret Allah Teala tarafından verilmemiş olsaydı, o zaman samimiyetle ne alakası olabilirdi bunların? Bu sadece kişisel gayret ve kapasiteyle ilgili olurdu. Dünya açısından samimi olanlar örneğinden de vermiştir. Ben de ondan bahsetmek istiyorum. Pira denilen bir kişi vardı. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetçisiydi. O Ahmediyet'in ne olduğunu tam olarak anlayamamıştı. Onun vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la kişisel bir bağı vardı. Onu anne ve babası onu tedavi edilmek üzere vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a bırakmıştı ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam onu tedavi etmişti. Akrabaları onu almaya geldiğinde hizmetçi hayır dedi, beni kim tedavi etmişse onunla beraber kalacağım, sizinle gelmeyeceğim. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bahçesinde kalarak misafirleri karşılar, mektupları alırdı fakat namazını kılmazdı. Birinci Halife Hazretleri orada öyle oturur kaldığını söyler. Belki bazı insanların tökezlenmesine neden olabilirdi. Çünkü namaz kılmıyordu. Namaz kılması gerekiyordu. Ona namaz kılmasını söylüyordu. Fakat o hala o bahçede oturuyordu. Bir gün namazını kılmaya başlamıştı. Namaz kılarken camide namazını kılıyordu. Yemek getiren, içeriden yemek getiren misafirler için yemek getiren hanım yüksek sesle yemekleri aksi halde şikayet edeceğim seni dedi. O hizmetçi namaz kılmaktaydı ve pira sahibe ulaşarak yüksek sesle al yemeği yoksa seni şikayet edeceğim dedi. O hizmetçi bırak dedi, ilk önce ettehiyyatımı bitireyim sana geleceğim dedi. Hazreti Müslim Maud zamanında ne postane vardı, ne tren, telefon, hiçbir şey yoktu. Ve kablo, istasyon yoktu. Hazreti Muhammed İsmail Batalavi sahip giderek istasyonda herkesi kışkırtır ve Kadiyan'a gitmeyin yoksa imanınız gider diyordu. Bir gün kışkırtacak bir adamı bulamayınca Pira yani vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın hizmetçisi oraya bir iş için gitmişti. Bataravi sahip senin imanın mahvoldu dedi. O haşa vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam o kafirdir. Niçin sen kendi imanını mahvediyorsun dedi.
Her şeyi bitirdikten sonra Pira'ya astı. De söylediklerime niçin, neyi kabul ettin? Bana söyle dedi. Pira ona Molvi, ben cahilim, hiçbir şey bilmem, bunlardan da anlamam. Bir şey var ki, anladığım bir şey vardır ki, o da birçok yıldan beri ben buraya iş için gelmekteyim ve seni daima istasyona gelerek insanları Kadiyan'a gitmekten alıkoyduğunu görüyorum. Her zaman. Sen ne derece başardın? Buna rağmen hiç kimse sizi dinlemiyor. Mirza Sahib Kadiyan'da ve bütün insanlar ona gelmektedirler. Ve belki bir şey vardır. Hiç kimse sizi dinlemiyor ve herkes Mirza Sahib'e geliyor. Onun bilgisi yoktu. Fakat bu doğal bir cevaptı ve Allah Teala Pira Sahib'e öğretmişti ve çünkü o artık namaz kılmaya başlamıştı. Hazreti Müslüman Allah Teala ile ilişki kuranlara öylesine açıklamada bulunur ki Allah Teala başka insanlar bunun karşısında sessiz kalır. Çünkü Allah Teala'nın her türlü nimeti vardır. Bir eksik olan bir şeye Allah Teala tamamlar. Eğer zekada bir eksiklik varsa Allah Teala bunu yerine getirir. Cesarette bir eksiklik varsa Allah Teala bunu doldurur. Eğer bir acımada, sevgide eksiklik veya zenginlikte, sıhhatte eksiklik varsa Allah Teala bunları yerine getirir. Kısacası Allah Teala her türlü hazinelere sahiptir ve insanlara öylesine bunları verir ki başkaları buna hayret ederler. Hazreti Müslüman burada Kadiyan'da bir keresinde Papaz Dever çok meşhur bir papaz idi ve Amerika'dandı. O bir büyük magazinin sahibi idi. Bütün tebliğ, Hristiyanlığın tebliğ alanında büyük bir yeri bulunmaktaydı. Kadiyan'ın ismini duymuştu. Hindistan'a geldiğinde farklı yerleri ziyaret ettikten sonra Kadiyan'a geldi. Kendisiyle beraber başka bir papaz vardı. Doktor Halife Reşidüddin o zaman hayattaydı ve o Kadiyan'ın her tarafını kendisine gösterdi. Fakat papaz efendi bunu kabul etmedi. O zaman belediye gibi bir şey yoktu ve yollarda çok pislikler vardı. Papaz Vermer Kadiyan'ı gördük diye alaycı bir sözle ve ayrıca bu yeni Mesih'in de temizliğini de gördük ve Doktor Reşidüddin gülerek Papaz Efendi ilk Mesih'in hükümeti Hindistan'ı yönetiyordu. Onun temizliğinin sonucu budur. Fakat yeni Mesih'in hükümeti daha kurulmadı. Bunun üzerine Papaz Efendi çok mahcup oldu. Ondan sonra bana bir mesaj gönderdi ve onunla karşılaşmak istiyorum. Papaz size soru sormak istiyorum dedi. İslam'ın inançları nedir dedi. Bunu kabul etmek mi gerekir, etmemek mi? Soruyu sorduktan hemen sonra Allah Teala kalbime bunun sorusunun amacı siz Mesih'in geçmiş Mesih'in gölgesi dediğinizde o aynı inançlara da inanacak mıdır? Bu sizin hatanızdır dedim. Biz Mirza Sahib'in aynı ruhla İsa Aleyhisselam'ın ruhuyla geldiğine inanmamaktayız. Onun ahlakı ve maneviyatçı ve onun rengiyle geldiğine inanmaktayız. Yoksa yeniden canlı olarak geldiğine inanmamaktayız. Verdiğim cevap budur. Size benim sorumun bu olduğunu kim söyledi? Benim sorum başka bir şeydi dedi. Ve ikinci sorunuz nedir dedi. O benim ikinci sorum şöyle. Peygamber hangi bölgeye gelmesi gerekir? Ve orada gelmesi için ne çeşit şeye ihtiyacı vardır? Yine Allah Teala bunun cevabını benim kalbime yerleştirdi. Çünkü Kadiyan küçük bir kasabaydı ve dünyanın merkezi nasıl olabilirdi?
Ve bu küçük kasabada bütün dünyaya tebliğ nasıl yapılabilirdi? Eğer vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gelişi bütün dünyaya tebliğ yapmak ise öyle bir onun sesinin bütün dünyaya ulaşabileceği bir yer olmalı. Yoksa Kadian olmamalıydı. Onun sorusu böyle gibi görünüyordu. Bu soruyu sorduktan sonra hemen Allah-u Teala onun cevabını benim kalbime koyarak ben gülümseyerek İsa Aleyhisselam Nazaret'e gelmedi mi? İsa Aleyhisselam Nazaret'e geldi ve Nazaret sadece 10-12 evden müteşekkil idi. Ben bu şekilde cevap verdiğimde ben bunun cevabını aldım dedi ve ayrıca 3. soruyu da sordu ama ben bunu hatırlamıyorum. Her durumda 3 soru sormuştu ve Allah-u Teala beni onun cevaplarını daha önceden vermişti ve bana onun gerçek amacının ne olduğunu öğretmişti. Daha kandırıcı sorular sormadan Allah-u Teala bana cevabını vermiş ve o da sessiz kalmıştı. Allah-u Teala kalplere öylesine iner ki onun inanan müminlerine yardım eder ve onun gücündedir bu. Bir keresinde bir çok tartışan molla Mirza sahibin gerçekliğini bana gösterin dedi. Kur'an oradadır ve bütün dünya Mirza'nın gerçekliğinden bahseder. Hangi ayet dedi, hangi sure? Her sure, her ayet Mirza sahibin gerçekliğini ortaya koyar. Her sure bütün peygamberlerin gerçekliğini ortaya koyar. Bazı sureler vardır ki bunların nasıl peygambere atfedileceğini tespit etmek zordur. Hatta bir ayet-i kerime savaştan bahsetse bile onun peygamberin gerçekliğinden olduğunu ispat etmek gerekir. Bu insanın anlayışından çok uzaktır. Fakat Allah-u Teala aynı ayet-i kerimeyi onun dilinden vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gerçekliğinin tam olarak ortaya konulacağını biliyordum. Ve minnen nâsı ve hemen sonunda bir ayet-i kerimeyi okuyarak bu Allah-u Teala'nın yapmasıdır. Bu molla ayet-i kerimeyi söylemişti. Bu ayet-i kerime kiminle ilgilidir dedim. Müslümanlarla mı yoksa Müslüman olmayanlarla mı? Çünkü onun soruları Müslümanlar dualarını, namazlarını kıldıklarında, oruç tutup hacca gittiklerinde ve Allah-u Teala'ya, peygambere inandıklarında niçin peygambere ihtiyacı olsun? Bunu söylediğinde bu ayet-i kerime kiminle ilgilidir? Müslümanlarla ilgilidir dedim. Bu ayet-i kerimenin açıklamasına göre Müslümanlar arasında bazı insanlar ahlaksızdırlar ve biz inanmaktayız ama onlar gerçek olarak mümin değillerdir. Kur'an-ı Kerim sadece kendinize mümin değil, bu yeterlidir. Ta ki kişi o davranışlarıyla aynı şekilde olduğunda Müslümanlar bile bazen çöküntüye uğramış olurlar. Allah-u Teala peygamberlerine bunları reforme eder. Allah-u Teala'nın kalpleri ıslah etmesi Allah-u Teala'nın işidir dedi. Ondan sonra Hazreti Müslim Maud sonunda her şey Allah-u Teala tarafındandır. İnsanın gücü hiçbir şey yapamaz. Unutmayınız ki ta ki siz bu şekilde namaz kılmadığınız, dua etmediğiniz sürece sadece bütün ihtiyaçları, dünyadaki ihtiyaçları Allah-u Teala yerine getirir diye dua etmediğiniz sürece dualarınız kabul edilmez. Belki insanlar Allah-u Teala'nın verdiklerini verirler fakat onlar insanlara yakındırlar. Belki bazı insanlar vardır aralarında başkalarına verenler de vardır, mallarını verenler, belki dünyada bazı insanlar vardır, onlar Allah-u Teala'nın onlara verdiği bilgilerden başkalarına faydalanırlar, onların yaptığı bazen tedavidir. Belki Allah-u Teala'nın verdiği bilgilerden belli insanları bir nevi bu bilgiyle korurlar mahkemelerde belki. Fakat herhangi bir kişiyi, bütün bunlara sahip olan kişiyi bulamazsınız. Ve bütün insanların kalplerini değiştiren, insanların duygularını değiştiren,
kişileri bulamazsınız. Bu sadece Allah-u Teala'ya aittir ve her şeyi o kendinde toplamıştır. Onun her duyguyu ve her kalbi değiştirmeye gücü vardır. Bu şekilde inanmadığınız takdirde, tamam Allah-u Teala'ya inanmadığınız sürece duanız kabul edilmeyecektir. Siz bu şekilde dua ettiğinizde bu dua Allah-u Teala'nın dergahına varacak ve kabul edilecektir. Böylece bunlar sadece Hz. Müslim'in konuşmalarından küçük alıntılardır. Bunlardan küçük alıntılar yaptım sizlere. Bugün bu referansla sizlere yine eğer kendi iç durumumuzu değiştirmek istiyorsak bütün güçleri elde tutan Allah-u Teala'nın önünde öylesine boyun eğelim ki bu yazılardan duyduğumuz gibi bütün bu güçler sadece Allah-u Teala'dandır. Kalpleri değiştiren sadece Allah-u Teala'dır. Kalplere hakim olan Allah'tır. Sadece güçlere hakim olan Allah'tır. Allah-u Teala bu şekilde dua edenlerden eylesin bizleri de. Bugün cemaatimizin çok samimi çalışanlarından, işçilerinden birisi ziyafet bölümünde İngiltere'de ve Almanya'da uzun süreler çalışmıştı. Mukarrem Aziz sahip. Onun cenazesi birkaç gün önce vefat etti. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Onun cenazesi bugün kılınacaktı fakat bazı resmi kağıtlar ve sertifika alınması gerekiyor. Bugün cenazesi kılmayacak. Allah-u Teala onun makamını yükselsin. Cenazesi birkaç gün içerisinde Fazıl Camisi'nde kılınacak. Cenazesi hastaneden alınır alınmaz ve kanuni işlemler yapılır yapılmaz kılınacaktır. O son derece cemaate bağlı, samimi çalışandı ve herkese göz kulak olurdu. İnsanoğluna hizmet ederdi. Allah-u Teala onun makamını yükselsin. 3 kızı, 3 oğlu vardır. Hepsi de öğrencidir. Allah-u Teala onlara destek versin ve hanımına sabır versin ve çocuklarının üzerinde Allah-u Teala'nın eli olsun ve onların bütün ihtiyaçlarını gidersin. Amin. Elhamdülillah nahmaduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر